Râhzy, a zâ nei ta, Khazoh bie a chu ta nathlie kha ta, Khazoh bie nathlie kha kha, lupalih khei kha ta daihti kha bam tei va ta, daihti châ kha va, nathlie tupa, Khazoh mei hi ma, so ta ta reithai ta mawh sy. Amen. Tahmâ Khazoh bie ei vaw châ hia cha, za he mi bie va nata, a zu pa di du lai, ko ta vaw châ pa la hra ta. Cha liata a za ta tei pi, cha ei ta focus aw cha, awnanopa a thao tu chai cha, ma chhôhkha he na châ, ta he, ei vaw rei aw châ sala. Chhôhkha bie mo zy la ta, ma khei khei na bie ma rei aw châ sala. Ei za tao na tlu pi chai cha, Bie Pheichâbu bei 2 bei 9, tlâ 15na liata ei vaw châ haw. Sôhsi nata, râ nata, pasôhsa ta, hawti dia thlâh chata, a nô, nô zana a tlô khi te. He chata, ma pathei thai vei no, ka rei thei no za, ma rei na châ khei cha, mo mei châ bu liata cha, 14na cha, a rod, chô cha hi, a rod and a reprimand impart wisdom, but a child left undisciplined disgrace his mother. Hawti ama chhei phi leipa cha, a nô nei zana na tlô khi. Phopi nata paphi pa-una heta, pho phi na tlô khi, a khi na he cha. Ma zawpi cha bie ta thieh ba ha ta sa mawh sy. Ma châti leina va, ma vaw mei hi ta tahmâ ta, khesa chai chai cha, freedom to hu cha ta. He la, nâmo râh lâta, nature râh lâta heta, a vaw pupa, a châna haw cha, tahmâ keimo, Biehrai su liata chhao haw ta. He liberation tahpa nata, freedom tahpa he, Khazoh ta chhôhkha a vaw padu nei to heta, a vaw pie na chai, tahpa zala pakha haw ta, nâmo West lâta, theology thai ma va heta, mia vaw to cha, Biehrai sie hluhpi liata heta ma chi la cha. Ei pachâ ta ma za bô na cha, mei vaw va no nata mei râh va la kô liata, ama za se san ta, a dei leina kô va, Khazoh foresight châ pi ta, mei râh no zy ta, mei vaw no zy chô liata, ama za mei pahniena nata, ama za he za sa lai zy ta kha, ama to chi, ama ta hla li lu he cha, Khazoh bie he, ama hnei ta aw vie, ta na za. Tawla chanô va nata chapaw he Khazoh ta a khei phu ta, ei da phadô liana he ta mane to ta. Cha cha, maisa tawla bie rei vei u lu cha chapaw no châ va he ta, paw la hai ta, he, chanô no zy cha, chapaw no ria ma ni ma cha, ta kha. Chapaw no maisa ke ma ko ta, ama rei ta ko chai. Tawla chanô no he, chanô no chhao he ta, chi tha tu nga chi va ma aw ra na, ta kha, ko ri aw khlupi aw ra lo cha chanô no kha maisa ke va ma cha ra va ka ra, rei li vi ta, he kha, a ke thi ve va, ke na khon hi va, chanô pastor no zy, chanô aw nei ma cha no zy kha ta, ama rei hra cha. Israel chi tha tu aw, len hi ra, chanô mi len chao ha ta. A bie zy daihti len kha ta, a bie zy ama tha châ daihti len kha ta. Ti nu zy ama haw ta, Deborah zy ama va, chanô nga chi tu pi zy aw ta. Cha to cha, Israel pheipi, Mordekai zy, Haman zy, ma vaw ei vaw chhe pa nga la va, Israel chi phei pahli pade aw, pa ta. Mordekai zy ta vaw chhu pa nei na daihti liana kha ta, Haman zy, Wathu liata kha eima châ khiah cha kha liata khata, Esther tahpa hmi pha nô cha, lapinô a vaw châna chheina tawh khata a hmi phana ma khata, Izarei pheipi a vaw pachhana kaw zy kha, chanô naw vâta Izarei chi phei abeina ku hluhpi a raw chhao khata, maisâh kiana vâ chance kha ama hnei hluh lei vâ kha ta, chapaw no kha ama hnei hluh vei ha vâ kha ta, chapaw influence na vâ, society lâ châta, chapaw influence na vâ, platform lâ châta, châ hluhpi liata kha a vaw y hra cha. Tahmâ hla chhao he, keimo râh liata hawh châ vei la mawh sala, awla su tei liata he châ mawh la, theikha la ma chu liata chanô pastor zy cha, tahta a pasai leipa, a khei leipa zy a he hi ta. Ama pahneina ta, cha a kaw châ ha tawh cha na pahneina dei vei vâ ta chhao kha, cha, a pachâ kaw ra leipa ta châhrasala, keimo awnanopa, ama awnano liata Protestant Evangelical nata, keimo ama tradition Reformed Family Theology a patu no pi cha, Khazoh ta, maniah a taopa chanô chapaw he a khei ta na tao, tahpa he, ama theological foundation cha. Chapaw he tao ta tao khai tawhta, a kâ ru kha la ta, chanô ly kha a za tao e tahpa he. Âmo history telling liata cha, pakha nata pakha, phaopa ma chei lai liata cha, pachâ ro lo ta, bie cha, a hawh ma ta, a sa ngâ la nei ta hmô ra lei pi ta, kâ ru a vâ do ngâ la liata kha hmô ra lei pi ta, nei di cha kha kha chapaw no tawhta, chanô no pahnosa vei no ta, chanô no za tha tha cha. Eima kâ ru ta cha cha, a tao lam ta kha tao, a dy lam ta kha a dy, ta hawhta chapaw no lai lo reina châ khata, ama vaw rei leipa ta, interpretation ama vaw pie leipa khata cha. Châhrasala he, ama ngiapâna vâ, theology foundation hmeiseih kaw mei sa Khazoh he ta, chanô chapaw, a khei ta ne sa pathla lei ta. Mei vaopa nata, mei ngohpa chhao he ta, a khei ta maniah sa ta. Dao chipa nata, dao pha chhao he, Khazoh hmiakô liata, a huseina pie liata, ma khei khaipa cha. Tahpa chata, mei phei vei vâ râh mai kaw cha, a mei hnopa ta vaw thai ta. A dao pha vei vâ ta, dao chi vei vâ mei hnopa ta vaw thai lei ta. Mei, ama vei vâ he ta, ama mei ngoh vâ nata, ama mei a vao vâ he ta, skin liata he ta, pia ta nao lei ta. Cha pha mei hno thai châ vei ta he, Khazohpa bie tawhta, pheina wisdom a lô no ta, ama hmô dâh cha. Châhrasala ama chapaw châna liata khata, o, mei cha, mei ngoh vei châ, mei pha vei châ, mei cha dao pha vei châ ta, tao hawh kha, chapaw ama kaw pahnei papha chao nei liata kha cha, a mei hnona, a reipachhina, thâchhie reina, tao hawh kha aw cha. Aw kha za ly ta kha Khazoh thâtihpha hmeiseihpa maniah vaw pachu ta, ama evangelist no zy, nôpaw no zy liata vaw thei ta, Khazoh ta, a khei phu ta ei dâh padô liata he ta, chanô no ta chapaw bie he a khei phu ta sa ra lo ta, ama di cha a chhei chhutuhpa media chhei chhutuhpa no khata, chapaw kha a sâh vei vâ, su pia ra vei hawh khata, pachâ ei ta, chanô no kha a hnei vei vâ, ei pia ra vei hawh ta, pachâ ha ma khata, a theituhpa za ly ta kha, cha sao khei ma, tahpa liata kaw ta, vaw a paw pao lai châ ta. Atahmâ taih liata chhao he ta, local thei kha zy, denomination thei kha liata zy cha, cha hawhpa la chata ma pao ei, tahpa kha, vaw kuai aw khei chaipa cha. Cha liata cha keimo Mara awnanopa zy pi ta tahmâ tao ra ma nei kawpa vâ ra ma nei vâna liata a hlao lai aw ta, ma kaw khei chai he cha. Khazoh ta, chapaw, chanô chapaw hmiatuhpa ei chhao a vaw paduna liata a khei phu he ta, a tao vâ he ta. Keimo chhao he ta cha cha kha cha a pao ha pi ta. Atahmâ tao he ta cha, chanô cha chapaw he ma ei chhao châna duah hmei liata he ta ma khei khai nei tahpa, a paona kha zy che he. Na na khei chhao, khei lei chhao, bie khaina châ he, tah hi. Kha, a pao aw kha pi ma. Tawhta nâmo kha mo la, cha khei va na, na tah khiah cha, na a tlôna vâ, choice, freedom liata cha châ rao ta, ni kha cha, eima kaw pahnei laina liata kha ta, lâpi nanei va phei nanei liata kha ta, eima kaw pahnei aw kha châ ta. Universe a taotuhpa nata, universe ama mei nata, a hniarôhpa nata, mei râhpa nata mei vaopa, ama hei lei haw ra, chanô nata chapaw, gender naneina chhao he, miakha saina ama châ ei, tahpa he. Ma, ngiapâna vâ a vaw taona liata hi ta, ma saw ta, eima pachâ awpa hi, miakha na ta khei ta. Cha vâ chata, eima râh awnanopa, aw he ta eima kaw pie laina, eima awnanopa, a kaw pôh laina vâ, ei cha a vaw chô laina liata chhao he ta. Cha a paona vâ, Idâh phadô liata, Adâ nata Iva, chanô chapaw ama châ a kheina cha, Mara awnanopa su tei liata, ei cha ama chô laina maih kaw, nata local church, eima padona maih kaw liata, cha a tui khaw ta, cha ngiapâna ta cha kha cha, a tao a za bôna vâ foundation ta haw ta, kha ma tao khai aw he, a hmiatua chaina liata reikheipa châ. Mianeina liata a reikhei cha, za heta a rei ta haw na kha ta, ama châna cha Khazohpa rairuna liata kha ta a pahnie ta. Ama vaw hrei châna nata, ama vaw bi châna vâ ama châna cha Khazohpa palôhsana awpa nata, Khazohpa parônahsana awpa kha ta taopa ama châ. Keimo khei dâh haw ta hrei ta, keimo khei tlô ta, aw kei freedom cha za maw tah ta, keimo khei dâh ta haw ta, a aw kha ta châ pho he, tao châ bie ei. Mania a hnietuhpa bie cha maw la, a vituh kha a hnie he, tah kha, ei vaw pazao lai kheipa, tao kha ta châ sala. Eima chhôhkha, eima chhôhkha a hnietuh he, eima Khazoh he cha. Keimo thatlôna vâ nata, keimo heitao theina vâ he châ liata, eima nôpi nôvaw vaw khihsa laina zy châ sala, eima pawnaw zy, baona vaw dao laina châ sala, tawhta eima ki chakâ laina zy, ta he, Khazohpa program nata, mania a satuhpa nata mania a hnietuhpa, Khazohpa program liata saina ama aw ei. Chavâta mania a chhihna maih kaw liata kha ta keimo chhôhkha, he ta na chhi he chi ei, tah leipa pi ta, a na chhihna maih sie nata, ano, mania taotuhpa kha, mania taona kha palôh tlâ pi ta kaw pachâ haw vâta, mania a chhihna maih, mania a tlôkheina maih kaw liata kha ta palôh tlâ ma pu ei tah kha. Za he la liata eima hlâ khaina, eima pahnie khaina point châ ei, eima tao haw kha ta, a za kha tao kha ta, eima rei chanei khei chai châ. Mara awnanopa nata tahmâ he America liata Mara awnanopa aw nawh zy liata aw he la pachâ ta. Pula tawhta, ama palôhru ta liata châ sala he la nawh chhao nama palôhru ta liata châ sala. Pachâ ei chi ta, ama kaw hmô ta haw ta la khai ra cha. Nama tlôna maih kaw liata, Marapa awnanopa a ly thei nawpa ta thla chai chi ta, ri a lu pe nawh zy, a pahmô pakhai chi ta, awnanopa ama padu lia khiah cha, Khazoh ta nie a tlaopa chi phei hi, a ly dei aw, palôhrupa hnei chi ta. Nama phana maih kaw liata, awnanopa, Mara awnanopa a ly thai thei nawpa ta, Khazoh bie a za pachu pachu thai nawpa ta, su, a hmei nama, nama ti khao lâ liata, nama charô cha thei lâ liata ni hi. Tahmâ, ama ngiapâ liata pei pie mo chai chaipa na nama vaw tao vei. Chavâta thata a lâ a chhi nei tah he, a reikhei. Ama rei hmeiseih tu la ma haw na kha ta, tahmâ nâmo aw he ta, he America, ama vaw tlô hi, America ama vaw tlô ha tao cha, America mo haw ta ma aw thai nawh he ta, a zu ha hi la, ama local church liata he ta, Delhi ha hi la, ma nama sa lei châ chi, ama ei pa lei châ chi he ta, ama pakhao ha khiah cha, mei ngô rei zy thi vei pi ta, Meipho za aw via ta, ta maw ei chi he la ta tlâ awpa leipa kha châ aw. Châhrasala nâmo liata awpa Thlahpa Mara liata, nâma pipathi nei tawhta, eima râh liata bâti nama châ nei tawhta, eima râh liata Sunday school nama châ nei tawhta, a vaw aw kha, su tei nama tlyma maih kaw liata, eima reih ta hi ta, eima phaw ta no, eima chi pathla ta no he, Khazoh pabie ama thei thei no ta, tah ta. Nama chipa liata, vâ bai vâ li he awpa, local church hrei no aw haw chô kha ra, nâmo ta kha ra, a lu pahrei chi ta, Khazohpa deitao thei ama hnei ta aw ma. Zawsua hnei ta aw haw ta na ta, Mawsi hnei ta aw haw, aw ra ma, tah ta reih pha kaw ta, he lei he awnanopa za vaw tei lei chi ta. Chavâta cha Mara lâ no za vaw thao thai pi ta, eima chavâ na kaw châ sala Khazoh thâtihpha bie kaw châ sala, Mara thai no ta, a su a nei a, a khei chi, aw kha ni chô he, nâmo zydua ta, eima chi ta phei, eima chhôhkha liata Khazoh bie a vaw pie lai na pa, a lia lô lia na awpa, a vaw, nama vaw tao kha na he, ta pi ta, he pi mo na nama vaw tao he, nama vaw tao paphu ngâsâ ha ne, tah chô he, a za lei he ta, reikhei chai cha. Awnanopa, awnanopa, eima pachuna pa nata, awnanopa liata, hmiakô liata, âmo pâna pha chaichaipa nata, âmo pâ awpa ta, a aw cha, awnanopa zydua ta âmo pâ awpa ta aw cha, zu no, pie na he cha. Zu mo phei no liata a vaw lypa Khazoh bie he, ngiana awpa nata pahneina awpa cha hi ta, example pha cha cha haw cha. Keimo liata zu mo châ lâ pi, châhrasala, zu no ei chô liata, zu no chi phei liata, Khazoh pachâ tawhta, awnanopa duah ta, Khazoh ta aw ei ta, nâmo cha a tlao pha nama châ ta ta, Khazoh ta a tlao. A tlao khai tawhta, Khazoh chata cha aw ta, chhihtha lai ta. Tawhta a châ chaina liata, âmo zy chi hmo liata, âmo hrei liata, Khazohpa cha, pho chapaw lâ hawhta vaw tao ta, pho chapaw hawhta, Bethlehe su liata vaw pi ta. Vaw laiseih ta thâtihpha chei ta, kraws liata khaipâ châ ta, avâ lâ liata a paw hnei ta a paw pa haw, avâ. Zu no zy chi hmo liata, zu no chi phei liata, a papie paphana pa nata, a awnano kha, keimo tahmâ Krizyhpa awnanopa zydua ta chô pi hi. Ama mo pâna awpa châta, chaipa châ vâta, zu no phô rao liata a vaw lypa Khazoh he, a deitao thei tyhpa châta, Khazohpa châta, Thlahpa châta, pho chapawpa châta, Paw châta, ama he, Khazoh cha châ chu tahpa kha, a pao ta. Biehrai pareipa nata biehrai thei he, Khazohpa hmeiseihtuhpa châ hi ta cha, ama biehrai ro thei chai cha. Ama reikhei cha, zu no phô raopa liata, a tao a dyna, a vaw pie a vaw lô he keimo zydua ta, âmo pâna awpa ta, example pa cha chai, pa ta vaw chai. Chavâta cha, âmo keimo, awnanopa, Khazoh thâtih ta ma chu ei tah khiah cha, zu no liata khata ma he Khazoh he. Mi lâ hawhta a vaw ly daihti aw ta, chapaw lâ hawhta a vaw ly daihti aw ta, hrei phei phei hliata a vaw ly daihti aw ta. Tawhta a châna lâ liata he ta, pho chapawpa, pachutuhpa, teacher ta vaw ly ta. Tawhta, tawhta hawhta cha Zisu cha patlâtuhpa hawhta vaw ly ta. A châna liata, Thlahpa Khazoh ta, ama roli nawpa ta, hmeichhia ta hmei phapa palôh liata pahlao thai ta, a nei palôhsana lâpi liata ama chhi thai nawpa ta, atahmâ taih he, Khazoh Thlahpa ta maniah awpâna pa châ liata, eima awna dâh he cha. Chavâta chata a châ liata ama reikhei chai cha zu no phô raopa duahmo mei ta, ama chhôhkha liata, Khazohpa ta a vaw awna chhâ kha ama moleina aw khata, ha ta, ama chhôhkha he a mei pô thiehpa, zu no ama châna kha. Atahmâ la ngiapâtuhpa nawpi ama châ vaw pie lai liata chhao ha ta, maniah pahâpa châ. A vaw reih hmâsa tu hawh khata atahmâ châti leina mei châ khiah cha, kheihta a nei kheihta haw a vaw. Chata cha, school la sâ mo ta chata chata ta kho vaw. Maniah he ta, he cha Asia râh châ khao lei vei ta, he he America râh châ hapa ta, Asia râh liata hawhta, phopi zy, rubber zy châ thai khao châ lei ta lei. America râh liata zy che hu tla cha a châ. A nei hra. A nei di khu cha Khazoh bie cha, he khizaw mei phoraoh hawhta aw lei u la, maniah ta. Chakhei cha, keimo Europe râh ma vaw tlô he la, Europe mei hawhta aw khai maw pi sala. Tawhta Africa râh ma tlô, Africa mei hawhta aw vaw he la, keimo chhôhkha cha, awnano chhôhkha pi cha, Khazoh ta awpa châ pi ta, heta heta ama pho zy he pachu pahrie ta, ama pho zy liata bie châ ama moleina aw ta, heta heta ama tao aw ta khao leipa sila. Âmo râh eima tlôna nei châta hawhta aw maw pi sala. Eima chhôhkha, eima châ, eima pho ama pha mei no lei hi la. Maniah awtuhpa ama Khazohpa bie cha kha lei, a vaw lai khao, kha lei, ama chô lai khao, ama châ he ta. Ha, pi ta, a peimawhpa kaw la cha, ngiapâna a thao ni he cha, chhôhkha he na châ ei, tahpa kha, cha lei kaw mo khei chai chai cha. A nei liata, thei kha maniah chei la, na khâ pho ma na châ aw ei, ei la, kei khâ pho ma aw he thai kaw, a tah he, America râh liata cha ma aw chi ba ne, tah thâ thei. Khrist-a nôna paw, mei nô mei paw Khrist-a za aw ei. Tawhta, kô ki sa thei ma aw ta, ai lo ba ta, a palôh pi, ama he, aw he la aw he pi ta. Ama he za khâ pao ma aw khu ba ne, a tah he. America râh liata cha ma lai chi ba ne, ama tah. Cha no la cha, ama tah le khâ ma aw ei ta cha pahnei lei pi ta cha ra sala, a vaw lo haw cha. Âmo liana kha a thi, a hla a khei chi no kha, cha pha ma, a ti a sa, tahpa, pao hrei lo he kha ma châ, tahpa, a khei chi no, aw ta tahmâ he, Khrist-a variety vaw aw ta, Buddha la vaw li khu ta, meditation a taona ta he kha ma châ, ti la tahmâ he, vei no la he, kei New Zealand thâtih pho vaw chei ta, pho ki se he, a lu chi ba tha ne, ta châ hi ta cha no aw châ cha, ta ni aw châ cha nei a chi, tawhta cha no aw châ cha, a thi he kha ma châ, bu thi he kha ma châ, sa ta khei no châ cha, ba zai chi he ra ta, palôh ru na pachâna na nei châ chi mo la, ba mo chi le ra pi. Ama ni cha keimo châ cha, kha kha, a pho hawhta ma châ lei vâta. Keimo châ heta cha, ama paw zy, ama nô zy, a za thu na va len kha ra khâ ma ma za aw ei, tahpa ta kha. A thei tei tu ma châ thi no, len kha ra. Peimawh chai cha, Israel mei ta na ta he, a mei pa na le awm nei chun fie, tahpa ta khu na. Israel mei cha, ama fie lai mai kaw len kha ra thla ma châ he ta. Abraham Khazohpa, Isaka Khazohpa, tahpa hawh ra, ama châna le hawh ra, ama phopa thao cha khâ va mo ta kei cha, Abraham nata Isaka le la, a vaw awtuhpa Khazoh hi khô cha, a hrei zy lu ta, a sâ ta ra cha la chao chi tu, barei bara, cha cha pho vei ma, tahpa hawh kha, ama liana aw, liana aw kha, ama ei chô le kha ra tho pi ta, a pachu no ama châ zie kha. Israel mei, a mei pa aw, aw nei wi chai, ama ta khei na cha. Israel mei khi tlôna thâtih maniah chei la ma le kha nama kaw châna cha khei cha. Nebukaneza daihti nei liana khata, thâtih vei va, Daniel zy pao zy lei cha pho hluhpi kha, Babylon khihpi lâ khata, siechâ khata a chhi ha ta. Babylon khihpi liata ama y chhao kha, âmo râh liata a lâ pha vei. Âmo râh liata a lâ khata, ti zy châ he tahmâ nâmo America râh hawh heta, ti zy châ he, mi zy châ he, ama ta lu liata ma sie vei nawpa reih châ khiah cha, a bu a tlâ khao liata, ama mamawhpa pi mu mai kaw kha, Babylon liata a vaw ra vâta, Nehemia zy, Ezra zy khata, a pie pi ta, Jerusalem temple a ro ha tih ta, he no sa u, vaw vaw hi la, Jerusalem, ama mei no mei paw no zy a chhôna vâ kha liata ama vaw chhôna su, a ro ha hi, châ thai ku vei ta, mei thli chi ta, ama hro ngâ la kha, chapaw hluhpi ta cha, ama Kô liata a ro chhao ta Babylon liata a pi ta, he liata ama pi mo mai kaw a ki hi ma. Tai kha liata a ra pi motor hnei ra pi khe kham cha la cha va vaw la pi ta, ei a vaw cha va sa va tha pi ta ta tha e. Ta na kha pi kha la. He kha cha, Nehemia zy, Ezra zy ta ama hro kha, he thai lei vei la. Âmo hawh khata, Babylon mo hawh khata, Babylon liata a ta, a chhô a khu ta, âmo phana zawzi ta, a thei ta padu, a thei ta tu thi, ta hawh kha, a thei khu lei kha, ama zai chi hra kha. Atahmâ chhao he aw he, ama la, Mari hawh mei cha ki, a kha ma. Ama awnanopa tahpa cha, keimo ta heta Mara mei aw he, ano nei i ta pakhao hi, Mara hla sa hi, Mara biehrai reih hi, ama ta hai thei, ama ta khei cha, ama khei tlâna liata cha, a nei chi hra lo, a nei ni ku cha, a vaw a awpa daihti liata, he, ama reih, ama hla ta, ama sa khao leina cha khei cha, ama chi na phei he, a ro lei liata chi leipa, mei vaw va, mei ram no la kaw lei hi la. Ama chi hi, thokha ta, a li pala kaw cha, a li ra lei hi a fe ta. A vâ ra maw khei la kha lei ngiah chei vâna chata, ama tei aw cha, a hawh rai, a ngiah papa ta ha vâ khata, reih china liata cha, a vâ ra cha ama tei ha pi ta. Ama dei cha khizaw liata ama ra pa sy hi. Ama ra ama tlô la ama hrei chô nei daihti chei ta liata ama ra pa sy hi. Ama reih ta ta, ama chi phei ta la, ama u no ta za hmô kha ta ta. Khazohpa mei reithai kha ta khao ni, cha pho tei ama ra sy cha. Hla sa ama khei ngâsâpa, ama zydua ta, tei su tao theina zydua ta, ta kha. Ama zawpi ta khei ngâsâ ta. Keimo Marapa, ngiapâtuhpa zydua ta ra ti pi ta. Ama phana Africa râh châ chhao, ama phana America râh châ chhao ta, ama chi ta ama phei. Ama nô paw no la ei chô ta, tao ta, riahmô chi leipa reih ta kha, hla bu ta ra vaw lei ha ba. Ama nô paw chakei ta liata bie vaw reih lai kha, reih thei ra châ ta ra vaw lei ha ba. Tahpa, ta kha. Ngiapâna ta, ama mei hu kha phei awpa su cha. Hla ama châna su liata za, hla ama sana su liata za, Khazohpa ama palôh palihna su liata heta, a châ awpa kha, ta pi cha cha. Vârâh kiana lâ kâ maw he la, mei cha khei cha, Abraham za kha chhao ni aw sa lai ngâ la ra vei. Tawhta pei ei ta lei kha, Khazoh lâ kha thla châ ta, aw Khazohpa, ama nôpaw nia chi thatuhpa, ta kha, pei ei parai ta thla châ ta, cha cha, ma pai lai ta, zu kha hei zu kha palao lai ta, ma pai lai ta, tlâ kha cha. Ano deikua cha tahmâ he cha keimo cha, âmo zy hla kha ta, Khazoh ta rônah vei ta maniah tao ta, chi lai vei ta maniah tao ha ba ra ta. Reih hnei ta ta maniah tao ha ba ta, hla hnei ta ta maniah tao ha ba na liata kha ta. Ama reih ta ta za, ama hla ta ta za, Khazohpa palôh palih theina awpa lâpi kha, keimo ama zydua ta he la, ama ti awpa he, a tha pi ta a peimawh cha. Cha ama tina pa hlao kaw theina awpa ta a peimawh chai chai cha khâ ma châ e, tah khiah cha, ama ei chô ta he peimawh chai chai cha. Ama ei chô ta lei he la, keimo ama chakao awpa cha hawh he ma châ, tahpa paphei ta. Ama papheina cha, Ama hmiakô ta lei hawhta, Target hawhta phei chi lei ta, he eima chakao he, thina taihta ngâchhih ta he Khazohpa pakha bie, eima chakao thina ta, eima chhôhkha nei châ chi a hlâ pi ta. Cha cha eima chakao thina ta, a pi lai ta, ama phawnawh za chô liata cha ama bie cha a vaw hih. Tawhta ama phawnawh chata, lapi phaw za hih hih ta, ama phaw mei nawh lei chhao chata, ama mei paw nawh ma la chhopa, Khazoh ta kha ta, ama chho lai thina ta, bie cheina nata pachuna cha, ama ei chhao ta lei hi, ama pulpit pha chaipa nata ama maihsa pha chaipa a châ aw he, atahmâ la châ heta, tha pi ta maniah pahâ hawpa haw cha. Thâtihpha bie reithaipa evangelist mei phapa, D. L. Moody za reipa liata cha, kei heta thâtihpha chei mei pathapa aw châ thai hi, ano vâ he na châ e. Ei chhao ta liata ano ta na za pachupa vâ he na châ e, ti e. Ama testimony ama rei la hai thai aw he ma kaw mei kha. Cha khiah cha aw, ei chhao he cha za na ma peimawh ei tahpa kha maniah palâsa. Chavâta, mo la ha nei ta, eima châ a vaw awpa liata, nâmo keimo zydua ta châ he, Mara la paipaopa he ta paipao pi ta, nâmo he America, Australia vaw tlô he, he vaw tlô ei chi ta. A nei sapa a vaw daipa generation châ he ta, ama châ hai cha, ama pie hai cha, nâmo zydua ta, keimo zydua ta he, hmô kha ta ta, ti awpa ta. Ama chhao he, ama ti he khâ ma châ e tahpa. Ama vision phei hlei kha di ta. Cha ama vision cha, keimo he, Khazoh ta a tlôpa chi phei ama châ na hawh la. Ama chi phei a lie lô lie na awpa ta, na ta. Ama chi phei liata Khazoh rônahna hmô la ma thei nawpa ta, ama ei chhao ta lei he, Khazohpa bie ta ama phawnawh la he, ama khâ phei khei ta cha. Ama ei chhao he, a chhona vâ, a thuna vâ, hmiatua châ ta, a chhona ei he mei châ ta. Ama ei chhao he maihsa hmiatua châ ta, ama ei chhao ta lei he nô za, paw za pi he, phaw ta nawh he, pachu sila, mei hu khâ phei sila. Ama tah khiah cha mo la ha nei ta, eima nô nata paw ta châpa za pi, nei za na phei chi na maniah patlôsa lie na awpa, pachuna su cha he he na châ. Ma vaw tahpa, Bie Phei Bie Kei Bie 9-na, ma ta thlâ hra hlei pangawhpa vaw rei haw kha ta, bie thlâpa châ cha ta, ama phawnawh la papi pa-awna nata he na hmei pha vei tahpa, cheina awpa chô châ liata a dai thlâpa, nô nata paw za châ cha ta, nô za châ ta, nei za na ta khi. Ama ta, ama phawnawh za mo la ha nei khâ ma lô ma pahno pi. Gangster ama tahpa, a mei ta thi ba za he ma, ama tah lei na la bua ma pahno pi. Tlô thei vei tahpa a ma, ama khâ thei pi cha, a châ cha khi za lei he la, mobile to he la, a u a la khai. Ama phawnawh keima kô lei la khai ma cha, ko ho, ta la la khai ta. Mi thi la kei kô la mu lu ni cha ta ma cha cha thi tai da kha cha. Tawhta ama chi pao du ta mei cha khei cha, cha phaw, phaw ba ma hlu ba haw ta, cha phaw chi, la chô hlu i ta. A tlô pi na ba pa khei cha, CMK na ba high school level cha la, middle level level chu cha sa la. A mei na ta, ama tlô ma pi na ba, a mei phaw, pao ti ma, i na ve mo rei cha. Ama pao ti le kha ta, ko ho mo kha pa tu mo kha na cha, khei ta cha. Ama phaw kha, a vâ ra tawhta za tlô ba cha ra li ba kha ta. A li le ra mei phaw la he se ke cha ha ba. A vaw vaw na mo ta. Cha ba cha ta. Nô na paw za le ta pi, ku chai chai ba, mi tha chô le ra. Cha. Hi, paphawnawh za hi, Khazohpa khata ama bo châ thai aw tahpa, pachuna ta cheirina kha, a tah pi chai kha cha he le he cha, phopi za to a haw ro he ma pa ta, he la he cha, mi hra mo to ne ta ama translation la va va kha cha ta, papho chi ni kha cha cha he ve. Papi pa-awna na cheirina kha tah pi chai ta, a ni khei chai chai na kha cha. Ama ei chhôh ta tao he ra, ama nô nata ama paw ta, ama tao kha a pahnei ta. Ama vei no liata, ama reitao a pha ngâsâpa, châ ma vaw chu ni aw tlao kha cha a chei kha chei kha haw pi ta dei pei pha pahnei thai lei pi ta. မကောင်းမီးထာ ကောင်းရာမူလတ် အတတ်သင်စေသော် ပေးဝေနှင်းဆီ ထိမ်းမြားခြင်းလျှင် ဝတ်ငှား၏ ti ta. Mipa no he ra, vaw tei a, ngâpa he a y, a rei vei ma chu. Nô nata paw he ra, pho no liata ama tao aw he, pôpa, vaw tei a he, nô nata paw liata. Pathli pathla cha khao leipa pi ta, châ ma chu na aw kaw châ sala. Mola ne ama kaw zawna leina hawhta. Ma tao ma lypa nata, ama ei na ama loan, ama chu nawpa kaw lei vaw kei nawpa, phusa ta kha, investment hawhpa zy, lu ta ra, a chu daihti liata kaw châ. A châna liata, ama vaw awpa, ama lapinô awpa chhao kha, nô nata paw liata khana pahnie. Khazoh liata thla châ pi ta, Khazoh ta a rao ta kha, vaw ta he la. Ama khei ta hawhta, khata kha, girlfriend la boyfriend la ta kha. A pha vaw, a ti na ra ta châ ha châ ta sa. He ra. Keimo, nô nata paw zy ta a chei hni ta, ma vaw rei khao lei khei la. Ama reina thei ma, pa vaw chi taw, he zy na he ra. Ama chhipa taw he ra, mane, a impact ngâ la lei he ra. Ama rei lei chei chi khei. Ama rei khei cha cha pho pa hra. Hla zy na lei ma aw hra ta. Pa pa ngô zy châ ma ma kha bi kha o, kha u thi le kaw rei châ ta. Kha nei kha a paw ta rei ta, kha nei kha a nô ta rei ta. Kha nei kha pastor ta rei ta. Ma hawh tu ta rei ta, tao zy châ. Ama thi ma na aw kha cha pho lei ta pi mo chi. Chavâta vei no reipa, a pha rei ra cha. မသိသူကျော်သွား သိသူဖော်စား ta. Mei ama pathei lei ta. Ama tao tla mawpa, hluhpi a. Ei, kha kha. A nô na vaw chei patei he maw. Kha kha, a paw na vaw chei patei he maw. Maw he la, kha la maw châ lei tla, tao zy na. Tha tla no zy experience no he lei khei. Cha cha ma, a paw ran chei tla bu ba. Cha ma, a nô ran chei tla bu ba. A ta ba hluhpi, aw thi maw he, kha ye sa chi. Tha tla no, ma, ma interview na cha. Pi lei cha tha tla lei no, ama rei lam te te kha lei, o, lu cha la da cha. A châ ta ta phei pha leipa, cha sa na châ ta na ba chu he chi ta. Tahmâ maw rei haw L Moody zy, te te kha ta zy pi lei ta, hallelujah ta ta te. Kei haw he la, nô pha he, paw pha he vaw hnei khai he la sa la, khizaw lei he, khao ei na ta he, a bu a bu. Thu ri yaw pachâ. Sawhkhâ zy ta kha la ta, okay yaw pachâ ta la, khao yaw sa bu he. Ama nô nata paw chei lei na papi na lei kha la, ngia rao a chi kha ni. Chavâta, tahmâ liata, chôchei zy châ sala, nâmo he lei châ sala. Thlahchhâna nama haw zy hro liata, palôh na châ chei ma. Chai chai. Eima photo no zy. Eima photo no zy hi. Khazohpa a chipa, ama châ thei nawpa ta, nama tao ta, pi ta, a khei ta cha. Eima photo no zy châ ama thei nawpa cha, tao cha Khazoh cha, a tei thi thu tha cha ma ta ma he na aw cha, cha cha ma cha ro ro ta, a nei di ku cha. Keimo zy he a mei phu cha cha thai lei cha ta, so a pi ta. Vei ra chô liata châ thai ta cha pu kha vaw rei ta haw ta, bai ta na rao vaw mia ti ta, bai ta rao vaw tlao lei ta. Ei dei la châ thai maw ta cha bai ta rao vaw kha aw ta ta la kha he ei dei. Ei dei nuai kha la la kha ni na cha bai ta rao vaw tlao cha. Keimo la cha mi la lei kha, ta ski ta kham kei ni kha sei vaw kha ta, am vaw kha ta, a lei na aw ma la he, pu ta la ni ta. He kei, cha lei cha ma, vei ra lei ma, ta kha kei bu. Na sei kei he, bai ta na aw, kha ni ta, kha na. A nei ta ma he bai ta ra ta. Pha chi, pha ba kha ta. Ma, kha, kha, kha cha. Ei kaw cha, tahmâ he. Khazoh baona ta he châ thai chai ni châ di, vaw ta sa. Khi la vaw ta ta. Ama ma châ thai lei no, me phone no, ma hra tlao hra chi na. Same sa kei ni ta, ki ki pa no the haw. ta ra, thala bi na thala ta, ka chi si ya, ki to che ba ma ro chi, to ka ma ya pa ka, mi hi che thi dim che khao lai ha, cha ka thai le pi ta, sa za bo la che la ne, che thi dim che khao lai ha la ba ka la, a ao lai chao pi ta, ma ao lai chao ba ka la, a thai ka dam ne, ta me sa khao thai tla pi, ri ma nge ta ba ka la, che mo bo na ta, ka che chao ba ka la, ma ao lai chao ka cha. Cha thai mi phu ka ta bi e la, ka mo che pi ta mo che sa. Before po cha thai li tho da. Ama, na BA cha chi da la kha ni chi da. Na la kha ta ka ta, pha teng cha li chi da. Ba sa na li da Christmas ko te ro chi. To ki cho he lo tho da. Pha ti ja kha pa vi to da. Pa le fei han to da. Bi nu, a za pano ba ta, na chi sli la, Brazil ni ki to khe na, nyo po, thu na, a ba so. Ama, na me la kha ni a za kha ma cha ba ni na ta na. Na phone po lo, phone po, zhen de, a le sa chen. Ama cha thai le cha, ki cha thai cha de. Christmas pha ka la. O la mo ta khe cha ko sa chru sa sri cha ma na, mo he ka la ho. Ta o, cha thai ba zao, thai le zao hi. Ama pao cha hi la li ra le, he sai cha a ba lo ma ni. Cha to cha ni na ba. Ma cha to. Ni pha ku ta bo tu ni nge phe la ka bo tu ni. Sem ke la mo zao, ta cha le to phi he mo zao, bro kha, o ko me de. Ka me khi sa a mo kha. A me bu pi no pi kha zo ra, ka me pi kha zo ra pi de pi na. Ma lo ma li khai o. Ki me ya cha, che khao pi bu si la ta, ne chi ta ha ta ka, cha li ma cha le pi ta na. Ma la kha ta au pa ba lai ma ta ba. E se i ke hi mo ke chi la ma hi ta o cha ha. Cha ho no ran ta ma chu hi. Mo pho mo chu hi. Cha thi le cha na. Ma ne bu la thlo cha ta he, cha thai khe pho ro, thai li khe pho ro. To to cha e. Ma ne he teng cho thlo cha la cha ye. Ki yao cha thai ma la ba de chi. Ki yao cha thai la pho no cha cha thai de he. Na cha thai li, ki thai he de, nya ba nya li ta re hi. Bai de ro ro ta re hi, kha ma te mu. Ka kha de cha cha li, mri pa pa ha thai ho ho cha. Ama pho no zao ko chi cha no, ba le ni la, cha ma thai khe cha. Ta ba zao ha hi la, ama thai li khe cha, ta zao ha hi la. Kha zei ba. Nge chi na te yom cha khe cha, ta, a pho cha kho ne, ta hi ki cha. To he, na be la le, cha be la mo. Be sa la cha, cha thai la mo, ta ku ra ba. Mo to mo thai khe dai. Khi zo pa hao le le cha. Cha thai la mo, cha li cha ta na. Pao cha la la cha. To ho ko cha ta ko. He zei ko li. Cha thai cha pi ta, to zao. To la, ke ka me da ti ni ri ta ko, ao zao cha, ne me la ka ao chen ma ta ka da ri cha la na. To da, te kha lai phone no che chi cha, to me phi pa da. A, ta ma cha. A ta ma cha no he cha, ta kha ao ka di ne am ta le to, te hi da na, to he phi pa lai ho cha. Cha le ta kha ao la ka ne am sa, so chi. To hu cha. Ta ma he cha o ne he. Ao khe, ao li khe. Hna to tla he. Motor mau thai hi na. Taxi a Uber mau thai hi na khe cha tla na ta. Pa cha o ka cha. Mani pi pho cha o cha. Ta ta. Khi zo a bo pa hao na ti le cha ho zao me ni ta. Chhao kha ta le hi. Chhao kha ta le hi la mau la ha ni le hi le na me. America zao ra lai Australia le a mo zao. Ta le mo cha ta. Cha khe, khe cha cha. Ama mei no, mei po no zao kha zei pahnei pa ho ta. Kei mei po no zao hi kha zei pa pahnei thi na ha ta, to ta. Tu na ta he na pa phi po na le ni kha ra. Ama no bo nei cha chi, ama chhao kha nei cha chi hi la, a khu ki hi la. Ei chhao mai sa hi, pa du ha khe cha. Israel mei ho hi ta, keimo chô he. Africa ram tlô chô, Russia ram tlô chô la, Khazoh rônah he, ama chi phei ta, aw ha ne, ta ki za. Ama châ sakhei pa, seikhu zi, ama vi zi cha. La he la ta rei pi ta, ma sa na pa, ama ni lei khe cha, a li de pa cha pho kham cha pho pa, Lyuhei châ haw. Mâsana he, Khazoh a hneipa pheipi, Khazoh a lâ hawhpa pheipi ma châna he, ama phone, ama nô lei he ma ta, padâ ha la lei, lei he lei. Keimo hawh he ta, keimo thlâh he ta, Khazoh parônahna a phuh leipa ama châ thei nawpa ta, keimo za, bai lai ma mo ma ta, hla sa thai pi va, deita tao thai pi va, tahpa rakha lei ama châ tao he. Ama phone nô châ he ta, deita tao thai hra he, hla sa thai hra he. Keimo za, ei ta he, a tara bao khai ta Khazoh bie ama reih tao he, ama phone nô he cha, evangelist mei tha kaw châ ha he. Khazoh bie reina lei hla sa lei he. Tahpa ama kaw pha thei nawpa ta, mâsana he, ama nôvaw ei chô, ama ei chô lei he, Krista maisâpa dua aw he. A peimawh ei tah he, a za awnanopa zydua ta, liata vaw hmôtuh zydua ta, ta online tawhta maniah mei za ma khei ta ma la ha nei la na, nama vaw thei ti ta chô ta, cha zydua ta cha chô ta. Keima, Seiku eima, ama sapa, awnano châta, chata cha, ei chô kha ta, tao hi la, Khazoh bie la paphi la ma ta, ma la ha nei a kaw lai sy tai kaw ta, ama a tu aw ta, nô paw zao lei hi, ngiatlâh lei na na pahnie, ta ta he, a za Khazoh bie vaw châ khei thei cha, zawpi châta, a bie ta thei ta baona pi he mo sy. Amen.